Mae llethra'r mynyddoedd yma yng Nghwm Tawe yn frith o olion ac atgofion am yr hen ddiwydiant glo. Mae enwau llawer o'r hen byllau yn dal ar gof a chadw pobl yr ardal, bod y cnepyn ola wedi dorri ers blynyddau mewn gweithfeydd fel y Tareni Gleision, y Farteg a Sgia. Ond mae pyllau eraill wedi diflannu o'r co, ac i raddau hefyd dôl o gyllygad. Un o'r heini yw gwaith y Crimea. Mae chydig sy'n gwybod am ei fodolaeth, mae'n ymddangos bellach y gallai'r adfeilion hyn gael eu cynnwys ar restr o adeiladau hanesyddol sy'n cynnwys rhai o gestyll ac abatau enwoca Cymru. O fe mach o sioc fi oedd rwy'n wedi ffindo fe, oedd Cadw yn ei listo fe, ond yn y wir oedd e'n tipyn o sioc. Ond os mae rhywbeth na i dyngos i rhain sy'n dod ar yngol ni beth oedd yn blaen, ond i siŵr bod werth yn y fe. Daeth oes fer pwll y Crimea i ben ôl y 1862 ar ôl 8 mlynedd yn unig. Hyn, mae Cadw'n dweud bod y safle'n bwysig. Dyw gwaith glo y Crimea ddim yn un o adeiladau hanesyddol mwyaf trawiadol Cymru. Ond mae'r waliau yma yn adlewyrchu cyfnod ac maen nhw'n cofio diwydiant. Diwydiant sydd erbyn hyn wrth gwrs wedi hen ddiflannu o ben ucha Cwm Tawe.